Zavadinao io mikaiky za fa tsy ahoako asa misy raha tsy ampy donko aminao telefôny tsy vita appel mitsofotro zafakajô asa vadinao drako mbola tsy afaka saoko tsy baka amina problème fa vadinao mbola tegnerignaota isanandro izy mikaiky ko avy aminay ediny nefa oka meni nomboara izy ko avy aminay anao tsy hoisy favalo toka tragnono aritry tsare izy ko boka aminay vadinao miramira fa avagna izy ko boka aminay ndraiky signy avy nitambaragna izy ko boka aminay vadinao miramira fa avagna izy ko boka aminay si avy amina problème si boka amina ka problème déranger matoa zahero eny saraka tikanize tsy fagnaraka ratonarô mankaleo sanandra zay malava ratonarô mankaleo idiragna antragno lava za tsy baka amina problème fa vadinao mbola tegnerignaota isanandro izy mikaiky ko avy aminay ediny nefa oka meni nomboara izy ko avy aminay anao tsy hoisy favalo toka tragnono aritry tsare izy ko boka aminay vadinao miramira fa avagna izy ko boka aminay ndraiky signy avy nitambaragna izy ko boka aminay vadinao miramira fa avagna izy ko boka aminay si avy amina problème izy ko boka aminay vadinao miramira fa avagna izy ko boka aminay ndraiky signy avy nitambaragna izy ko boka aminay vadinao miramira fa avagna izy ko boka aminay si avy amina problème si boka amina ka problème Mère Studio.